halang guys, aku gak bisa keluar. Ntar. Bisa. Oke guys, jadi itu tuh permasalahan doang ya guys. Mana lagi hujannya guys? Tadi iklan doang. Kita tidur dulu guys sih sambil main HP. Mana sih? Salah. Kotak sekali lah kawan. Jadi ini bongkar tong pantes. Kita bisa nongol di sini. Kita bisa nongol di sana. Wah. Guys, jadi aku mau record video. Soalnya kalau kita main game itu tidak kegelapan, tidak terlalu pendek. Saya jadi gini ya guys. Nah, sudah.
dia kan dulu. Lucu banget ya guys filmnya. Lucu banget. Ih, siapa lagi yang ngechat? Oh, Besti sial. Katanya dia mau ikut tarung. Aku ngebalas besok aja. Karena dia gak mau. Ya udah, gua pura-pura budak aja. Kita tidur yuk ya guys. Tidur. Aku kebangun di tempat siapa lagi yang nge-swipe? Ya, masih hujan guys. Tutup dulu ya guys. Tutup. Sumpah takutnya temannya. Guys. Tidak. Itu saya baru beli bang. Masa pakai ini aja. Belum gas sama. Oke. Please dong. Ini segera. Nih. Mendingan kita selfie dulu ya guys. Kita selfie dulu yuk. Aku pengen berenang guys, soalnya aku udah mandi. Oke, kita ke bawah. Oke guys, jadi kita akan aduh. Apa? Oke guys, kita ke atas. Rumahku.
Oke guys, itu dulu video kali ini. Bye. Bye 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 bye.